Canada. Pourquoi mon âme est-elle triste? Ton ciel est pur et beau, tes montagnes sublimes, et lancent dans les airs leurs verdoyantes cimes. Tes fleuves, tes vallons, tes lacs et tes coteaux sont faits pour un grand peuple, un peuple de héros. À grands traits, la nature a d'une main hardie tracé tous ces tableaux, œuvre de son génie. Et, sans doute, qu'aussi, par un dernier effort, elle y voulut placer un peuple libre et fort, qui put, comme le pain, résister à la rage, et dont le fier génie imita son ouvrage. Mais, hélas, le destin sur ces hommes naissants a jeté son courroux et maudit leurs enfants. Il veut qu'en leurs vallons, chassés comme la poudre, il ne reste rien d'eux qu'un tombeau dont la foudre aura brisé le nom que l'avenir, en vain, voudra lire en passant sur le bord du chemin. De nos aïeux la cendre profanée, servira d'aliment au souffle de barré. Nos noms seront perdus et nos chants en oubli, abîme où tout sera bientôt enseveli. Ainsi chantait ma muse et sa lyre plaintive, comme le vent du soir murmurait sur la rive. Mais les échos muets étaient sourds à sa voix, et le peuple qu'autrefois enthousiasmait ses chants, enivrait son histoire, peu soucieux de sa gloire, s'endormait maintenant pour la première fois. Hélas, dans son insouciance, il passe comme un bruit qu'on oublie aussitôt. Rien de lui ne dira son nom ni sa puissance. Il s'éteindra comme un flot qui se brise sur le rivage, sans même à l'œil du matelot laisser empreinte son image. Où sont, au Canada, tes histoires, tes chants, tes Deluc, tes Rousseau, l'honneur de l'Helvétie, tous ces hommes enfin qui illustrent les talents, qui font un peuple fier, grandissent la patrie, font respecter au loin son nom, ses lois, ses arts, et, pour sa liberté, lui servent de rempart. L'étranger cherche en vain un nom cher à la science. Notre langue se perd, et dans son indigence, l'esprit, ce don céleste, étincelle des dieux, s'éteint comme une lampe, ou comme dans les cieux, une étoile filante au funeste présage. Déjà, l'obscurité nous conduit au naufrage, et le flot étranger envahissant nos bords, de nos propres débris enrichit ses trésors. Aveuglés sur le sort que le temps nous destine, nous voyons sans souci venir notre ruine. Ô peuple subjugué par la fatalité, tu sommeilles devant l'oracle redouté. Il rejette ton nom comme un arbre stérile que l'on veut remplacer par un sillon fertile. Il dit, laissons tomber ce peuple sans flambeau, errant à l'aventure, son génie est éteint, et que la nuit obscure nous cache son tombeau. Pourquoi te traînes-tu comme un homme à la chaîne? Loin, oui, bien loin du siècle où tu vis en oubli. On dirait que vaincu par le temps qui t'entraîne,
à l'ombre de sa faute tu t'es enseveli. Vois donc, partout, dans la clairière, les peuples briller tour à tour. Les arts, les sciences et la guerre, chez eux signalent chaque jour. Dans l'histoire de la nature, où du bon porte le flambeau, la lyre de Cooper murmure, et l'Europe attentive à cette voix si pure applaudit ce chantre nouveau. Enfant de la jeune Amérique, les lauriers sont encore verts, blesse dans sa route apathique, l'Indien périr dans les déserts. Mais toi, comme ta mère, élève à ton génie un monument qui vive dans les temps. Il servira de fort à tes enfants, faisant par l'étranger respecter leur patrie. Cependant, quand tu vois au milieu des gazons s'élever une fleur qui devance l'aurore, protège-la contre les aquilons, afin qu'elle puisse éclore. Honore les talents, prête-leur ton appui, ils dissiperont la nuit qui te cache la carrière. Chaque génie est un flot de lumière. Ô peuple fortuné, ô vous, dont le génie, au monde spirituel découvrez jusqu'au Dieu, qui brillait dans les temps comme l'astre des cieux. L'esprit est immortel, et chaque œuvre accomplie, par sa divine essence, c'est et sera toujours. Dieu même n'en saurait interrompre le cours. Ainsi Rome et la Grèce, éternisant leur gloire, à l'immortalité et la guerre leur mémoire. L'Europe rajeunie, instruite à leurs leçons, poursuivit les travaux des Pline, des Platon, et l'homme remontant ainsi vers la nature, élève au Créateur toujours la créature. Mais pourquoi rappeler ce sujet dans mes chants? Le couple des plaisirs effémine nos âmes, le salpêtre étouffé ne jette point de flamme, dans l'air se perdent mes accents. Non, pour nous plus d'espoir. Notre étoile s'efface et nous disparaissons du monde inaperçu. Je vois le temps venir et de sa voix de glace dire « Il était, mais il n'est plus ». Ma muse abandonnée à ses tristes pensées croyait déjà remplie pour nous l'arrêt du sort. Et ses yeux parcourant ces fertiles vallées semblaient à chaque pas trouver un champ de mort. Peuple, pas un seul nom n'a surgi de ta cendre, pas un. Conserver tes souvenirs, tes chants, ni même pour nous apprendre s'il existait depuis des siècles ou des ans. Non, tout dort avec lui, langue. Exploit, non. Histoire, ses sages, ses héros, ses bardes, sa mémoire, tout est enseveli dans ces riches vallons, où l'on voit se corber, se dresser les moissons. Rien n'atteste au passant même son existence. S'il fut, l'oubli le sait, garde le silence.